Hola, mi nombre es José Miguel y hoy iniciamos nuestro viaje en una isla caribeña donde la música y los ritmos se hacen sentir en cada esquina. Cuba, ubicada al norte del Mar Caribe, es la madre del son cubano. El cariño que te tengo no te lo puedo negar. Se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Uno de los ritmos más importantes de la región, ya que de él nacen el mambo y la salsa. El son cubano surge a inicios del siglo XIX y presenta elementos musicales del bantú y la música española. Esta historia se repite con frecuencia en las tradiciones latinoamericanas, pues con el encuentro de los españoles y de los esclavos que vinieron de África, la fusión de culturas era inevitable. Con la llegada de la radio a la isla en los años 1920, comenzó el auge y la popularización del son cubano. La culpa siempre la pago yo, la culpa mía la pago yo, la culpa de otro la pago yo, nada más siempre la pago yo. Siendo el septeto nacional de Ignacio Piñeiro, uno de los principales representantes de esta época. Septeto Nacional, Ignacio Piñeiro. Septeto Nacional de Piñeiro. Septeto Nacional de Piñeiro. Son para la isla. La burguesía cubana de la época detestó el género e incluso llegó a prohibirlo. A ti te gusta mucho Carola, el son de altura, con sabrosura, bailarlo a solas. Pero el ritmo tan contagiante del son superó todas las barreras y muy rápido llegó a todos los salones de baile. Sí, señor, está tramando con saña. Pobre Juanillo querido, sí, señor, ese amigo no se engañó. Ay, Aquellos primeros sones eran ejecutados por grupos que utilizaban guitarra, tres, bongó, botija, claves y maracas, y posteriormente añadieron al menos una trompeta. La base del baile son 3 pasos seguidos de una pausa, y las figuras son muy sencillas y similares a las de la salsa cubana. El
La diferencia fundamental es la forma de dar los pasos, que son más enérgicos, como en el mambo. Tiene un movimiento de cadera más acentuado y una pausa más marcada que en la salsa. Diversas modalidades o variantes han engrosado la historia del género. El son montuno, el changüí guantanamero, el sucuzuco de la isla de Pinos, el ñongo, la regina, el son de los permanentes, la bachata oriental. El son evolucionó, dando origen a otros géneros, principalmente la salsa. Sin embargo, es aún interpretado por agrupaciones tradicionales en Cuba, República Dominicana, Puerto Rico y Venezuela. Échalo para adelante. Cúcala, cúcala, cuca, cúcala, que ella sale. Ay, cúcala, cúcala, cuca, cúcala, que se hace. Cúcala, ay, cúcala, que ella sale. ¿A dónde? Cúcala, cúcala, que se hace. Algunos de los soneros más recordados son Ignacio Piñeiro, Bienvenido Julián Gutiérrez, Arsenio Rodríguez o el gran Benny Moré. Yo te quiero, que solamente soy para ti. Anda, mi amorcito, dame un beso despacito, suavecito. Así, no me regañes, cierra los ojos, duerme feliz. El son, descrito como el cimiento de la música cubana, ha transformado la música latinoamericana del siglo XX. Es tu cara, es tu pelo, son tus besos, me estremeces, oh, oh. Cuando calienta el sol aquí en la playa. Hasta aquí nuestro viaje por esta talentosa isla caribeña. Nos vemos en una próxima ocasión para seguir viajando juntos.